ағалар, сәбимен бірге қуанған, сәлеметсіздер ме ата аналар? Мерекеге қош келдің, құтты болсын қадамың, бейбіт күндер қуаныш, тыныш болсын заманың. Бүгін міне ұлы той наурыз келді, гүл көктем, жаңа жылда еліме нұрын төксін, нұр көктем. Көпшілікпен бірге өз өнеріңді көрсетіп, ортада бір жақсы би-бинесе қалай болады? Бәрекелді! Ал жаңа жылмен қосылып би-бинейміз! Әне, бірге билейміз! Әне, тұрмаймыз, тұрмаймыз! Аңдаққа келгенде! Бәрекелді! Қызлар! Билейміз! Ал сол сол сол
Достық жеңіске жетті. Қошамет ойыншыларымызға. Қошамет ойыншыларымызға. Қошамет ойыншыларымызға. Қошамет ойыншыларымызға.